No! Che è sto strazio? Mi sto esercitando che tra un po' vado a lezione di musica Ciao Eddie! Ehi! No, no, no! Non è come sembra, non c'è niente tra lei e me Ehi! Sto cercando di robarmi la ragazza No, no! Ho detto che non c'è niente tra noi due Mi sa che sei fottuto Mi sa che sei fottuto Io qui non c'è niente E non c'è niente tra le E non c'è niente tra le E non c'è niente tra le